Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer sheuqghae naeqlaf-euq, bidaef keuv naeqlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Gaq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr khawf, Merry Christmas laer dawqcawq puq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali nae haerlef-euq laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq hawr-eu guiqlanq-anr janr aqmyanluf zaluf laer dawqcawq puq ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae aqduimaf tiqghaq lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv nga taq laer ngeur nar-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq armyanr ngaq myanr mae arlawq. Maqngeur nar khawf Sanqpaq Yeqsur-euq aryamq ngaq jeq mae arlawq. Ghawqmyani jav-eu lafkhoer Jarlif tiqdeuv-anr ghoe nae ghaq yurgeuf kar-eu. Maqanr dawq nar, Sanqpaq Yeqsur-euq yaqtur ngaq jeq arlawq. Tiqghaq lof dzawgeuf kar-eu. Irsaqyar yawhuiq ghoe yawzaq 6-anr heulof boftaq-euq mae. Aqkaq Jarlif-anr miqter hawma arlawq. Aqdui gharduq aqli tiq li daefle-euq mae. Aqdui-anr aqli tiq li biflaf-euq mae. Aqdui khoertav aqyawf uvlanr taef-a. Aqyawf-anr heulof-aer kur taef-a. Zanqler paq-aer ghae-eu nuinoeq nuidur bif-eu ghaq, Baoq huiq-eu Miqyaer, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu Aqda, nuisar of-eu Sanqpaq laer kur taef-a laer boftaq mae arlawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Maqanr Jarlif lafkhoer naeq-aer yawkhar maqbeugar ni tsaq-eu mae arlawq. Aerkhawf ni, aqkaq gar taef-aer haw ngaejawr-aq, tsawrmyanr ngaq jeq heu maqdov larni ghae mae arlawq. Maqghov shaw nya nar, aerkhawf maqanr gar haw nar, aqyawf hmq yawq-aer yawmuiq paq-aer bofbaw taq gar yamawr nga arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui khoertav uvlanr taef-a. Uvlanr-eu baoq aqkawq-aq aqyawf jav taef-a laer boftaq-euq mae arlawq. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, maqanr Jarlif-a khoer boftaq. Aqkaq gar aqyawf-anr heulof-aer kur taef-a laer aertaq. Maqanr Jarlif-aq, naqmar dawq gaq aqyawf-euq tsawrmyanr-aq laer aertaq mae arlawq. Tiq, zanqler paq-aer ghae-eu ghaq, ar'awr bawq-iq, nyir, taqbeq paer, nuinoeq nuidur bif-eu ghaq, maeqbawq bawqdzaq-eu ghaq, smr, taqgor jir dawr pyeuf-a taqkhaeq, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer, oe, taqghawq lar aqpar, maqbyav zarzir-euq Aqda, ngaq, nyiq taer cer aqsiq, nuisar of-eu jeq bif-eu yawsanr laer mae arlawq. Aqmeq. Heu ngaq dawq-anr bae aqduimaf haw-aer ngae, Jarlif guiqguiq-aer ghaq yurgeuf luf-eu deuq yawmyaq ghaq siqnya taef arlawq. Aerkhawf siqnya-eu lafkhoer nymq-mr Christmas aryamq mirnae, December bala heusiq-anr Christmas aryamq khawf pyeuf laer yawqgar navluf jawr-eu gaq-euq nyir deuq-anr khawf, Miqyaer-euq dawqkawq birnaeq-eu ma arlawq. Yawqha-euq gharduq guiqlanq baw gardanr coeq ngaejawr-aq, tiqtiv shaer naeq-awr nae Miqyaer-euq dawqkawq tiqghaq lof-aer parbi khawq kar-eu laer ghawrlor cawq ma. Yawqghaq navluf-anr Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr naqba tiq hmq-aq, maqngeur nar aqyawf aryamq naqba tiq hmq-aq baqjeq nga. Zanqler paq-aer ghae-eu ghaq laer mae arlawq. Aqmeq. Ar'awr bawq-iq laer mae arlawq. Zanqler paq-aer ghae-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur zanqler paq-aer ghae mae lor nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur-aq zanqler paq-aer ghae-eu aqdui maqgui jir coer jeq ghawqmyani mr-a. Aerkhawf khoer-euq lafkhoer aqcuiv cuiv-aer keuv kar-euq zanqler paq-aer ghae-eu Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle ngae, yawbo deuq jawrgar oe-awr, mqtav ghaqkhaer khawf bafma purjeq-aer oe-awr nae, Miqyaer-anr khawf yawshaef khanqsaer huiqluf laer jaceuq-eu uqtaf, mirtsaq khoertav aqyawf-euq tsawrhaq deuq khawf nuisar ghofluf laer ngaeqle-euq mae arlawq. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq tiqghaq nav daefle ngae, mqtav ghaqkhaer bafma maqma-aer oe mawrhaw maqlaq? Maqmawr haw-aq arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. Khoertaef-aer maqngeur. Yasiq tsawrganr anr-eu deuq nanrma dovkhaeq pawnae nanrma gaqhaeq pawlar-euq gar khawf, aqguir nae garma sheuqmaeq-awr Sanqpaq Yeqsur daefle taq-euq gar sheuqmawr naeq gar mawr mae. Iqnan aqduimaf garma tiqcanr canr tiqghaq ghaq jawrgar pov-ir ngae, aqguir sheuqmaeq-eu mawrhaw maqlor? Maqmawr haw-aq arlawq. Tsawrhaq yaghoe maeq khoerghaq nymr-euq gar jav le, khoerghaq garma geu kanr jawr-a le laer yapov mae arlawq. Aerkhawf yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq-anr bae-aq, aqguir nae sheuqmaeq naeq gar yamawr nga arlawq. Aqmeq. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur-aq zanqler paq-aer ghae Miqyaer pyeuf mae. Zanqler paq-aer ghae-eu ghaq pyeuf mae. Zanqler paq-aer ghae-eu paraer nar, myavbaef deuq aqyawf jawrgar lar ngae, coeqdoi deuq aqyawf jawrgar lar ngae, kuirkhaeq lafkhoer deuq aqyawf jawrgar lar ngae, kuirshir lafshir shir-euq deuq aqyawf jawrgar lar ngae, nawr janrmawf nar ngaq-anr muiqlar ni nawr janrnya mae, nawr janrmawf nar ngaq-anr taqler ni nawr janrnya mae laer Sanqpaq Yeqsur-anr aernae, ngar janrmawf mya, Taqler-awq laer aernaeq ngae, tawv laer taqler-eu mae arlawq. Aqmeq. Zanqler paq-aer maqghae nya-eu ma-awq. Zanqler paq-aer ghae mae arlawq. Ghawqmya jeq zanqler paq-aer aqdui maqgui jircoer ghawqmya mr yaf. Aerkhawf aqduimaf aryaq nymr nymr yuf-eu baqdanae dawqtawv mqpar-aer ma. Arsaq saqlar ngae, iqbaxzaq deuq gharduq, mirtsaqzaq deuq gharduq lafyaq khoertav kamq shir-awr nae, aqcawq nae diqsaef tafsaef-awr nae, khaqlo duqkhanq-anr tuqpanq-awr nae khaqlo loma tiq ghaq maqngawq puir nya-eu, tiq ghaq maqngawq jae coer-eu khaqlo nae ngawq piq taq-euq khawf, smq nan byanlar ngae ghofdaef lar-eu mae arlawq. Aqmeq. Iqnan aqdui-euq tsawrhaqzaq deuq tiq ghaq nav duqpanq-anr nyiq nan smq nan byanlar-euq ghofdaef lar haw-euq jawr mae laq? Maqjawr-a. Sanqpaq Yeqsur-aq zanqler paq-aer ghae Miqyaer pyeuf mae. Zanqler paq-aer ghae Miqyaer pyeuf-eu baqdanae, duqpanq taq-anr smq nan par byanlar-euq khawf ghofdaef lar-awr, yawqpov yawqshir jir maqpar baw-a. Mqmaq byav zarzir daef-eu aqda pyeuflar-euq mae arlawq. Aqmeq. Mqmaq byav zarzir daef-eu ghaq pyeuf-eu mae arlawq. Shir-eu maqpar baw-a. Teumirnae zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Heu nav nar iqnyir deuq ghovshaw nya taef arlawq. Nyiq hmq tiq hmq-a taq ngeur nar, maeqbawq bif-eu, nuinoeq nuidur bif-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq nuinoeq nuidur aqgar gar biflaf laer aqduimaf sharnoeq haw ngae, ghawqmyani jav nga yawqnae nuinoeq nuidur bif-eu arlawq. Ghawqmyani jav-eu lafkhoer arcir cuiv aer keuv ma arlawq. Tiqnan-aq, Beqtuvluv ngaqshaq uqcif mirlan dzae khawf maqdzae minya-aer shaq ngae, uqbya byalar ngaejawr-aq Sanqpaq Yeqsur oedov-awr nae guiqlanq dawqmaeq naeq-awr nae, ircuf naf-eu canr ir-awr nae, za dzae-awq, ngaqshaq mirlarni za dzae-awq laer aernaeq mae arlawq. Khoerlof-aer aer nae, Beqtuvluv khawfni Sanqpaq Yeqsur aerdawq gaqler-awr za dzae ngae, ngaqshaq ghawqmyani mae ya-euq mae arlawq. Ngaqshaq armyani za, lawq nyiq mawr nyaef byan-eu mae. Mirtsaq khoertav za tiqpov dzae gar, lawq nyiq mawr ngaqshaq nyaef byan-euq mawrhaw maqlor? Maqmawr haw-aq arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur-aq Beqtuvluv bae nuinoeq nuidur bifnya-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Beqtuvluv-anr bae Sanqpaq Yeqsur nae nuinoeq nuidur bif-euq gar narhaq geuf-awr nae za dzae ngae ngaqshaq ghawqmya ya-euq mae. Khoertaef maqngeur-a siq, tiqnan keuvle ngae aqcawq kawq taf-eu deuq, armoq taf-eu deuq lar-awr nae Beqtuvluv jawrgar kawq taflar-euq mae. Beqtuvluv jawrgar armoq dov laer sharlar-euq mae. Beqtuvluv zanqler taq-awr pyurbaf maqanr-aer saqluf ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr nuinoeq nuidur bif-euq mae. Aqjox bif-aq, nawr ngaq jeq yur-awr nae lanq-anr bae ngaqshaq ka-aer-awq. Kaqmiq baebae-euq mawr-euq khaqmae-anr kheuv haw-awq. Khoergawr pyurbaf anr taef-a laer aernaeq mae arlawq. Pyurbaf khoer kheudov-awr nae, nawq-euq ma-aer tawv ngaq-euq ma-aer tawv armoq dov-aer-awq laer aernaeq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur nae nuinoeq nuidur bif-euq gar Beqtuvluv narhaq-eu baqdanae, ngaqshaq kaqmiq-awr khaqmae-anr pyurbaf kheudov-awr, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq gharduq armoq dov-eu mae. Aqmeq. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur-aq nuinoeq nuidur bif-eu yawsanr pyeuf mae laer mawrlar-eu sarkir pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur nuinoeq nuidur bif ngae Beqtuvluv khawf gaqler-euq mae. Iqnan aqduimaf-anr jir Sanqpaq Yeqsur nuinoeq nuidur bifnya-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Aqduimaf-euq maeqshi jir zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Khoertaef maqngeur-a siq, Beqtuvluv Yeqsur duqpanq taq-euq kaq-anr, Yeqsur tafsaef-euq kaq-anr nuinoeq maqdov pyeuf-awr, Gaqliqlaer lanr-anr ngaqshaq tiqpov par nyaef khof-ir mae arlawq. Khoerngae pov khawfni, uqbya byalar-awr nae Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-awr nae Beqtuvluv maqya dzae gar ngaqshaq nyaef gar, ngaqshaq tiq manr-iq maqmiq ni shaq gar par oedov-awr, nawmaf dzaeluf-eu lawq-euq armar pyawq-anr dzae-awq lawr laer Sanqpaq Yeqsur aer le-euq mae arlawq. Khoerlof aer le ngae, Sanqpaq Yeqsur nae nuinoeq nuidur bif-euq gar narhaq geuf ngae, Beqtuvluv ya par dzae-awr ngaqshaq ghawqmyani par ya-euq mae arlawq. Aqmeq. Zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer pyeuf-eu lof-aer, nuinoeq nuidur bifnya-eu Miqyaer pyeuf mae. Beqtuvluv maqjanr tavlar dov ngae, miqdzaq bawdof-awr nae ngaqshaq yawmuiq taeq ba-awr nae, kaqmur yawmuiq paq-aer ba jav-awr nae jav-eu mae arlawq. Zanqler paq-aer ghae Miqyaer pyeuf mae arlawq. Nuinoeq nuidur bifnya-eu Miqyaer pyeuf mae. Zaqlanr deuq dovlar-awr nae Sanqpaq Yeqsur nae taeqba-euq ngaqshaq, Sanqpaq Yeqsur nae taeqba-euq kaqmur tiqdaev dzaq gha yamawr mae arlawq. Zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer pyeuf-eu lof-aer, maeqbawq bifnya-eu, nuinoeq nuidur bifnya-eu Miqyaer khawf ngeur mae arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Smrdawq tiqdawq nar baqjeq nga laer ngeur nar, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer mae arlawq. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer mae laer aer ngaejawr-aq, aqyuif nyir deuq jir ghov nya taef-a. Sanqpaq Yeqsur-aq Baoq huiq-eu Miqyaer mae. 1 Yorhaq 2 Yorhaq-anr gui ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq tsaq-eu dawr-eu Miqyaer mae laer jir boftaq-euq lof-aer, Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 1 nae 3-anr haw ngaejawr-aq, ardanq bae ngae nae dawq jawrluf mae. Dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr, dawq khoer-aq Miqyaer mae laer aer-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer mae laer toeqmaeq luf mae arlawq. Yawzaq smr larkeuv ngae, aqyawf nae maqbae-euq tiqjeq maqjav laer aertaq-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq mqbae mirbae bae-euq yawsanr nga laer mawrlar nya arlawq. Aqdui-anr khawf bae-euq laer mawrlar nya arlawq. Yawqjeq navluf-anr bae-euq yawsanr laer mawrlar nya arlawq. Teumirnae iqnan aqnyir deuq-anr heulof-aer janoeq jadur mawf nya, heulof-aer jamawr naeq mawf nya. Sanqpaq Yeqsur-aq Baoq huiq Miqyaer pyeuf mae de. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaq ghawqmya ghaq armaf armur ghawqmya, Yeqsur-aq Miqyaer maqngeur-a laer aer-eu mae arlawq. Tormar-iq iqnan Jarlif lafkhoer boftaq-euq Baoq huiq Miqyaer mae laer, တန်ခိုးကြီးသောဘုရားသခင်, Baoq huiq Miqyaer mae laer aertaq nga arlawq. Yeqsur-aq tsawrhaq laer aer-eu deuq aer, Yeqsur-aq khoerjeq-a laer aer-eu deuq aer, mirtsaq khoertav armaf armur ghawqmya jav-eu mae arlawq. Tormar-iq iqnan haiq gar Jarlif-anr Miqyaer panmaeq naeqlaf ghaq, Sanqpaq Yeqsur-aq Baoq huiq Miqyaer mae laer aerluf nga arlawq. Aqmeq. Mqmaq maqbyav zarzir-euq Aqda, Sanqpaq Yeqsur-aq tsawrhaq ghawqmya ghaq nae Miqyaer maqngeur-a laer shawr-euq khawf, tsawrhaq ghawqmya ghaq nae kakhof ghaq maqngeur-a laer shawr-euq khawf, iqnan gar Jarlif heudeuq-anr panmaeq-eu aqduimaf-euq mqmaq maqbyav zarzir Aqda laer aermaeq naeqlaf-euq nga arlawq. Aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq nga arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur-aq mqmaq maqbyav zarzir-euq Aqda khawf ngeur nga arlawq. Yarkhaq dar-eu nuirmanq ghawqmya hmq jav gar yawqhmq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur dar-eu mae arlawq. Aqdui-euq Aqda pyeuf mae arlawq. Aqyawf ghofdaef lar-awr nae zaqlanr deuq maeqshi Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae arlawq. Uvlanr-eu jeq maqaer, yawqjeq navluf Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr anaeq laf-euq mae laer aer-eu mae arlawq. Aqyawf Aqda ngaq-anr anaeq laf-euq mae laer. Teumirnae yawqjeq navluf Sanqpaq Yeqsur-anr anaeq jir-euq mirnae, yarkhaq dar-eu yawsanr khawf yawf pyeuf-awr, yawqjeq navluf aqyawf yawsanr pyeuf mae arlawq. Teumirnae khoertaef maqngeur, aqdui-euq gharduq mqmaq maqbyav zarzir Aqda khawf ngeur nga laer mawrlar nya arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arsaq saq-eu myanr nga taq ngeur nar, aqpaq jeq nga laer ngeur nar, nuisar of-eu Sanqpaq, nuisar of-eu jeq bif-eu Sanqpaq maqngeur nar khawf, nuisar of-eu jeq-euq yawsanr laer mae. Sanqpaq Yeqsur-aq nuisar of-eu jeq bif-eu yawsanr mae. Yawr bo-eu deuq jawrgar mqtav khaer oe ngae, mirtsaq khoertav khawf aqyawf tsawrhaq deuq nuisar of luf laer aer-euq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq nuisar of-eu yawsanr pyeuf-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur baqdanae nuisar of luf laer aermawf-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur baqdanae nuisar of luf laer aerluf-eu jeq pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Khoertaef maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-aq Yorhaq sanqbof-anr gui ngae arlawq, nawmaf mirtsaq khoertav nuisar of-eu jeq zani, shaq-eu yanq-eu jeq-anr yakaq mae laer. Aerkhawf nuima taqcawv, ngar mirtsaq-anr ghaq-euq ma laer aer mae. Aqduimaf tiqpov nav shaq-eu yanq-eu jeq, tiqpov nav nar-eu gawr-eu jeq, tiqpov nav maef-eu shuf-eu jeq, tiqpov nav aqcawq aer doerlar-eu jeq, aqcawq ja doerlar-eu jeq, aqcawq muirlar-eu jeq yadaq khawf, heudeuq dawqtawvluf-aq aqdui-anr Sanqpaq Yeqsur nuisar of-eu jeq bif-eu ghae nga laer mawrlar nya arlawq. Heulof-aer yakaq ngae, Sanqpaq Miqyaer-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui gharduq nuisar of-eu jeq laeqhmq taq nga laer mawrlar nya. Teumirnae nuisar of-eu yawsanr laer Sanqpaq Yeqsur-anr kur mae. Aqyawfmaf ghofdav ler shiq khoer dawq heulof-aer tiqdawq aertaq yaf, ngar nawmaf-anr nuisar of-eu jeq biftaq yaf ma. Ngar bif-eu nuisar of-eu jeq-aq mirtsaq yaq bif-eu lof-aer bif maqngeur. Ngar nawmaf-anr nuisar of-eu jeq bif ma laer aer-eu mae. Nuisar of-eu jeq pyeuf-eu yawsanr mirnae, nuisar of-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, nuisar of-eu jeq bifnya-eu mae. Aerlawq, teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nuisar of-eu Sanqpaq, nuisar of-eu yawsanr pyeuf-eu Yeqsur-aq, aqdui-anr nuisar of-eu jeq bifnya-eu yawsanr pyeuf mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan gaq-eu nyir deuq-anr Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghae-awr, dawqsaq heulof-aer saq mawf mya. Sanqpaq Yeqsur-euq yaqtur maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-euq aryaq ngaq hmq heu aqdui-euq daefzir-anr byanlarni, zaqnanq pyeufle-awr nae mirtsaq khoertav shaqjir pi-awr nae daefle-euq Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae hageuf kar-euq. Sanqpaq Yeqsur-anr ngaq-euq Sanqpaq ma, ngaq-euq kakhof ghaq ma, ngaq-anr mq khoertav keuvni sheuqha ler-eu taqhmq yur-eu yawsanr mae laer aqdui jan-awr nae hageuf ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr heu ngaq myanr nae aqdui-anr uvlanr naeqlaf taef-a. Tsawrmyanr heu ngaq myanr nae aqdui-anr bosav naeqlaf taef-a. Tsawrmyanr heu ngaq myanr nae aqdui-anr guiqlanq bifnaeq laf taef-a laer, iqnan muiqdui dui-eu aryaq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghae-awr, heumyavni ghaq yurgeuf lafkhoer tiqghaq lof-aer cawqcawq ma. Yagaq yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.